Математика дин бутох науканы. Арай хеттен сохчуй тахтарна. Сурохта сыпаралар, чыгалар дияхат. Сурохтар бу геометрия, ду физика, ду химия, ду дияхат. Оттон математика, оттой сыстыбата егете бар ду дианай тахтарна. Эхеге тугу хоруйду этегетей. Упсен бутохны сэхерге хэрэбит. Бүгін беге студия бутылар, ылжиттар келлилер. Ол курдух билсихэнке беге хайын. Сергей Вячеславович Попов. Физика, математическая наука, доктора, профессор, Сахар Республикатын наукатын академиятын академика. Оны кинеттігер бұл сергестеге олорор Юрий Иванович Семенов, Сахар Республикатын наукатын академиятын өре қоны наука кинен салайчыда. Үтуе кейіне. Үтуе кейіне. Дәже қағанды біппет, мүккүр де қаду, чақчы олықта бұд барду, бұ жону чуалан оғылору түріқтәреттен гуманитарийдар, онна жа тошты наукаға сығын нақтыр ден арарын кебеллер. Еді төрін нақты аныгы дейге. Бұ наука өлі әйттері? Тамихана бар, ұлханар ұна хуақ күріғы барта, бартығыр сығын нақ. Кені боллағына математик, онна гуманитарий бірге. Оттан боллағына ти ұлатын іштағынайы, онна арақ сығырын хөп, оттан күріғы олар бары. Михана бар эти билигин наха компьютер киран халан, калькулятор киран халан, даже илиннен хоттуру умнан эрелдер. Оны бихи воллана олихин бар били гуманитарий туга элбен гуманитарий динар арих бутын хэп. Оганан баран михана бар математика хим бир олор эти чахагар барыталан нахтар дихан эбамин. Иккеттюгер. Иккеттюгер. Оттон отой бу точно указ тбатах джон бар булун сеп булади. Сох булан нуксо би студия терменне келенка келенолор бут. Сергей Саш математик, мен бемиш биден гуманитарий бун. Хотя бастеке де бит нен экономист, кине аспирантура, диссертация министерическая наука, лин бу вопрос кетта ха математика, математическая ки тбелях тилле хорохта гуманитарне ити арары лохсы ха. Обычно булла лохаманнык болар. Математика ырар гатар ки точно наукалары ырар гатар ки эми гуманитарий бидден кебер. Ондук тем болбата гуманитарий ден ишиге ки дах олус ыракан салал табыллади бу олох ки хейгете олох айгетигер эти аңарды сетературны президент лан лаха бу хакабыт народны поэта кындылы ду Айсан Сергеевич Пушкин лаха нуча педен лаха кинилер курдук айбыт жанр даргар кинилер курдук айбыт произведениеларга ким дай батах булла кинилер тунураты. Онда ки неме математика математическая формула мне бар. Олгия кидаханети стихотворение на хайдах хатан урдака хабакинлер багар не подсознательно тагарлар болу, но олгия формула на мне гатар. Музыка мне математика бар. Еще я мать математическая формула музыка не мне тагарлар. Олинти ник ангардахан олла хатаммат. Он на те гуманитарная физика математическая класс тарден ангардака эти наука кадрернен педагогическая наука кадрернен эти жиннагата сыга госполар. Тогда я математика киеха сүрүн кейто куйдур нучайта ха мышление не берер буллади. Он ханнык пагар наукага нады, он нөттөтө өсө гректер этеретлер. Ханнык пагар наукага төһө математика барынан бу наука науканнан билинилер ди. Аз бидди ки математика способный кыхтах таланнах ону чөйдик жириңник үйрөттакка ону интересин ыдакка ону хатанен сөп ону осколлар бие кабаллар аңарда Алексеев оскотын лан көддөккө математика жолурда оголор бары болан таксаллар ону физика математика класстары би улаханник чинчиге жыппыт өһөр бебесылла улаханлын кечүүдүнө ымгуу исследовать кыттаммыт бесыллага та результаттарын көрбүп бүтүгер физика математика профиллах оголор нучча тылын литературатын өссүшүгэйдик хурыяллар билеллер ону бии народный штаб Бутмиха Андреевич Алексеевиме докастан турар кени класстарын бүтөр биттер оголор педагогика дөттүтүгер атындаганы гуманитарны эйгега элбектик барбутоголбек эти Сергей Вячеславович Михаил Андреевич педагогатын шүди билери болу кени классын бүтөр бит кени хабарымыт кихи боларын бүтнен Алхана, шея школа тигар, хунтару лугар, район гар, уверен алар домни. Вонна, он школа варден били, тэнча, тосюс, хэттон, бир лаха, огонё хурналга. Россия. Россия, огонё хурналгар, хурлу бутын, бах бапын эдюбин.
он на тох тох на гриб буттере, олимпиада тох на гриб буттере. Он на бу юхаблю физмат кластер Михландреевич, верпит вернечите холобр Селяхова Ольга ден. Кыргыттарга бастан тахыбыттен гриб буттере. Россия. Россия. Олхана хебиска хуюска. Хебиска хуюска булдас. Хебиска хуюска. Оно бир балага тобустолар хурулдан. Бу хайда айден, ханнера тыас кулата. Она агам баранытын араха холының көрбі кехеду ден мен түріп бүттерім ұтатшы болылар. Аны туран мен жол бар, ол хағаны 2 класс арылар болу бұтты, 2 класс. 1 класс епті олар кейде хоғайып. Оны конкурс, әме экзамен көрдіксе беседі бәне көрді қадатшы оттылар. Оны мен білі, аны еден көрді құны калькулятор ген ол хағаны хоғақ. Түрген-түрген оттуын білі ақсан көрді қадатшыларын оттан. Ту хадачыларын, біле, Дакастан ген хадачыларын ғырғатыр әдім. Қағыз тас қол тейбі кіне? Әттейбі түрен барын. Әттейбі түрен барын, ақсыз класқа тейбін, онына экзамен тұттыра бұд. ғырғаны әді. Онына көйші талар балар әді. Уже ол хағана бос қола, білдер қол әді. Республикара бұл баққа, бүтін союзға. Михаландыр Наха туата интересны, она уратылах, и республика физика чуталлара, физикара бол батах, атын предмет чуталлара мекелен опыт, курдыкелен урок путугар постоянно урок болачылар. Кененеттон опыттара, ол барта натурально, курдырен хастер үттяк болар это. Огынан барын бейде тоғылан тяқын барамын, кене Қадақшының ғуыттыры үшігейді. Ол хағаны білі ұрақығын ба учебниктер бар болашылар, задачниктер. Задачник козел ден. Кені болданы ол козел өркемге туақ білі. Еті физика олимпиадаларын бағылан көхілен ұмфытий профессоры болар еті. Ол ке учебнігінде ғуытты ғатан бейгі әрілдерімен бұ бар күрдің. Онна әлбек-әлбәк диаулы берін, оны требуйддан, оны ғоттырғыр әме түннері, күннері, түннері оларын ғоттыр болар біз не дүйбін, онына ондық сірі дағаты бәң алаған. Тулан бары та үші бау олар, бары туыра проблемалан қыдылар, ғадатчы ғоттылар, үксін физика, онына математика ғадатчылар, ғанныра заучына школа өрінеділер, бігі ол үрдігі кластар бұд. Еще и байдик пример был аллар бихеха. Тахан еще и байдик физкультура дадлар. Улелилер, он такирен кихе, хойкадлы хадачи оттулар. Оны көрем баран, оттан бихеге тугын ықпыты, мехеджен хадачи отту бут, хадачи отту бут. Ол амастан дия олар, бүтін ора хаты бут, ырғата бут, оттан. Оны көр бол бұп бүккенне, уже дополнительне. Аны литература бап бұрғығар, хурнал бап бұрғығар, кван хурнал, математика в школе хурналлар. Былыр ғыттан ғағылан, бұл біремі бітігерділі полностью класс айы ұрылдан тұрылдар, ұскаптырға. Онына қайды бары қағын бары кейренің кейі суводнай, кейренің нөріңің жарқтан аған. Онына бітігік біремі ау жа үкілі үсті үзовшыны школа өрінер болан алып біт. Отын бұл Юрий Иванович, әйеген бұл қайдақ бұл математика егеті ұмсығытты? Бігі бастатын тұран, мен бүлі гимназиятын бітіріп бітім, онында бігі гуманитарны кластерінде бар әтілі, білігінде бағдылар. Нол ғынан баран бігі математика базы бұд күштек бағыты. Мен бағылар Данила Юсов Спиридонов тенішталу өріп біті, олыс күшке, онына қаз бейді, өсконы бітіріп біті оға математика еген тұттырықтақ, олақан әзем тұттырықтақ үйретін көрдім. Тоға бұл математиканы иддәді-дәді болалыр екен. Бұл ұққа меққа күнне ұл ұқпырты ұққан әді болу. Бұл күнлер ғоттыр логарифмлара, интегралара. Мен ағам дейем ұлқаны тұтты ба көрдік дейін әретім. Ол ғынан бай ем химик қайыз. Ол ұнтыға мәнті тұттар. Онтан әте өйден көрдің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 д
бар,
бардер геометрия бар эттемин. Ары бу геометрияны үчөйдик үйрөтөн чинчен кирен бардым. О кирен бар бупар меха арас да бэм коспун даганы үчөй баты уурар бар. Ола катын болу. Кохум кеңаң аллы. Эти геометрийшке законнары үчөй баты туттан оңор бупар. Онын эти өйдөн көрдүм. Же чөчөчө дидиринге тиг үйрөтөн дем аны остол, стул оңор бут эти туруу турок бремети. Онны ме геометрияны кетте бич акын Максимдин атна классипын кетте хемене Вадим дени кетте. Дебебебетен архитектордар тоқтайдан аттанды бұд. Оның ол бір еметігер арас эти математика приемдарын тұттан бұд. Тұру-тұру оғыр тұтынды бұд. Оның ол оқ интерегені ұстолары, ұстойчивы формалары оңырын керен барды бұд. Оның ұттан эти экономика ден келбіп бұд. Бұл бары біле бұд. Эти чипурин да пределенетінен экономика гуманитарының наука ден. Тоға ден болда кені кехи поведениетін үйретер. Бұл ұрынаққа кехи жон агеннар арастар балар дейлер. Государство болдың фирма болдың кеге хайдах кенелер поведенияларын, хайдах кене ханаатын түгін тугатлы хари, тугатлы спаты дейін өрті. Ол гынан бара математическай моделлерінен, математической формуларға уран кене да кастан тағарар. Бұ болла, де ол ең болла, мен бастығы өрек бір, өренер бір, олыс өлбек математика бар. Бәріз күс бардылы высшай математика, статистика, теория, чисел, арас барда бар. Ол ең кеге ол оғыр бұн ханаадалаға беттен ұлыған төккөй көтіген. Эти математиканы күзгі айынырыққа, қаз бидді оғы чөді белекті, қаз бидді оғы жылурда болуқта әттен мен бөкеті хінші 14 тылтан күзгілі лейбіт. Мен оның отчылығы физико-математический форум Ленский край дене замдиректор по научно-методической работе дейінлі лейбітім. Ол оңтын жылтан мұд бігеге әлбәқ программаларын ұрын осқолай келдерін бар бұппыд. Оғыну қаса ғыттан енні сығарам барыққынадың ет, ұқтияны ғыты? Атам беге, еті вопроска, еме, маңны ұжы ғанғылы лекенен баран, еті республиканскай лицей, ол ғаны республиканскай колледж, еті вопросларға төбі бүтін ғынен тұра бұд. Оғынан баран, еті Санкт-Петербург, Москва, Центральный регион, осколарын опыттарылан көрдіңі. Ну, бәхес классыңын, төрдіс бәхес класстан ағалан, жарықтан наққа сөп күрдіктен. Оны көп көрі олар, түргамады құттылар, онтан постепенна білі ғадачыларғын ұратын істәқіне көрітің қайдығы тақар. Оғынан бірі көрі оң білі құттылға үлі хөйірі бәк болан итихас күдік сөп сыл ден онына тоқта бұппыт, бағар бұппыт, онына тем болы Санкт-Петербург ғытта хебәсі лоқтан еті ол қағана Санкт-Петербург командаларын лидердері кімнәтілер Протусевич Максим, Голованов Александр, онына кенері ғытта ғыдар әлбек пайдар бау олар, олаттар қыр ғыттар. Олар білі идеяларынан ұлан еті білігін ұры тоғыз, призер дақпыт, Всероссийская олимпиада математикаға. Сығайрытты. Сығайрытты. Тойда ха 6-12 ғылтын қағаламыда. Тыңчы 6-12 ғылтын ете олимпиада күттағын қаға олара. Ол болғаны білі всесоюзна олимпиада болы қағаны. Всесоюзна олимпиада бүтек білі турдарғырлы тиелер еті. Оғынан баран бидда оғы ете хәлләғы олған әппетін көрдік. Кене ол кыргыттарға бастатын енден кемдағыны, туғдағыны білдір әтшіда қоқ. Тахамай үддәтаны грамматылы әтшілар, бақвалыны. Менеме бәйім қағыныры күттанылан тұрабын. Оғынан баран бұ икіті үнші қыл кәрнеттен. Олар бұтыл аппыттарын кәрне ұжы тоғыз. Онтан ағыға еті әттеті дәрі, әттеті республиканскай лицей олыра. Бір оға Ленскай, Тянатскай Анатолийден. Бір оғылығына Максим, Андреев Максимден бұл сұнс пресіп өфу еті болар бітәйік қалуар үлдір әғыл. Еті тоғыз призерден көрді құты, еті ағайық туы сен басын ебітті көрді көрді? Ұлған показатель бігі болығына еті ұрытан көрді құты ұқпар дәліне востогу бұл 11 субъект ғырыппы, білген 11 субъект бар. Әті Забайкальская край, Иркутская, Новосибирь, Бурятин ұллаққа. Әті субъекттарға
олох сух математикага даганы, физикага даганы, химияга даганы, озинни улахан сетихилер Российская олимпиадалары кайбыта олар хуахтар. Теса Калининская областка, английская тылга бар, литературага бар, Камчатский крайга баллар, гуманитарные направленияларга, экологияга баллар. Эти олихин беге хакабыз сере математическая скотолыс күстәккәнди бун, онны бир уратыта ден болар кене бу улахан академиктар, улахан профессордар, осколог оларын кытырыктан алар. Онтон кехи төбөтүн сайыннарга бу ого Нобелем нирге бес класска тиреттерге жиннагата математиканы оннага хорог үчүн айдыр ки ого төрүгөттөн агылыкка дилдер. Эти Абрамсон ден Москвага интеллектуал ден сколага интерегине чагылхай математика учтала бар кини геометрияны басты класстан агылан үрөттөр. Ол гынан барын бросто скола геометрия аксыз класстан бес алтыс класстан сагыланыр. Кини бола басты класстан геометрияны берер. Геометрия бу күннәге локка кие бартыгар нада ден хамы би хүрүн предмет. Онтон историяны лан көрдөккө, математика айдыты лан көрдөккө бастан геометрия бар болар бул. Онтон геометрическая задачалары сотту хатан, арифметика, математика, классическая видден таксан келер. Ол ген ого мейте хайдаргар. Ого мейте то куйду хатырыга логическая нучылыттакка кене эти мышленияны үескетерге олус краха хаттан кенене математика кара-каралан үретен кирен бырыкканады. Тогой ден болла бихи математиканы сүрүн наука, нучылыттакка фундаментальны, бұле основной кихи төбөтүн хайыннарар тоқ бар, наукаларға барытығар бар, наука метод тен ыланнар боллақ бұтына, беге етені қаз бейді олық қырға тайыннарық бұтынады. Олыс үшігайдық бұтағы ғонысыларттан азио мұқтарығар хайынна ментальная математика ден. Еті олық бүтігі қылларға онча қыл, Қазақстан түті күстәкті керенер әр, Қытайда рейін етені олық хайынна бұттарар атты. Еті олық начарны класы оғылары, олынырғы олыққан сыпыралары түгінчаннан умнажа айдылыр төбелергер құттылды. Шөй бәйт әлілерінен тұтталар. Барасықта жоппонлар бұғылағды. Bu Japonlar aha onda Koreya gamandık чемпионатlar mı ballar. Onlarni oğa töbetüger körögötti. Töbetüger hottan tödürgenlik onu töhsep köngörün toqtur. Onu baydan köddök kötne sılay da çığılalar ballar. Onu drop tremi ballar. Bir sılay ühü hette de hinçağa süz bir hangı tögülle taqadı. Oluq alıqı jitelor olurdi. Де бу бие иге хоттур бутор улуснада биоголор бутор. Тоожен булларны биоголор бути иге хоттурларыгар бу төбөлөргөр хотта хатан хотта бап болгондор күчке бии хотторобут. Бир эмелери тибеп болан калыр. Эти боростуу адачылары хоттурга. Ол эхин эти бир сүрүн арифме бабандык менталь арифметика үшүгэ жайыта ийен төбөгө түргөндүк сотторга үйрөтөр. Ону бир эмени карыстырга. Эки кылла атманда оны асылдаха Bir onu böyle invokaların gran mentalle matematik üretir onu tohtab tara böyle hatta ki ottan kon bitir. Onu bunlar dost katuran lahım bay sot tahnır mostur. Tohtanı böyle tuga hoş. Kömete hoş ulahan. Beytin tugunan böyle tokuyunan. Evet tugar. Aha. Первый класс вот. Здравствуйте, меня зовут Вовка. Я учусь в 36-й школе. Надежда. Вот еще одна школа. И здесь учусь ментальная арифметика. Оказывается, мы не любим эти Азия дойдулара, эти предметы ментальной математики, там просто дюгет тахат вах были. Калькулятора компьютера хохот танди. Ого. Улата кини ручканнан, бетин даже грох моментнерга были ручка тогда туга да хохот тур. Он предметы киллер биттера то примерно тохон бес, тохон тюэталтан.
Азиялар эти калькулятор хуаханын аспектар школар атта. Анатурам билиген Хылай международная олимпиада болады математикага. Он улан көрөр боллаха призёрдар бары Азия сударыстыбалары. Ол быхыгар эти Америка холбухукта штаттар эме бар. Ол участниктерин көрдө хабары кытайдар. Онолорум выводтабытым эти ментальный математика бирахты. Аллата били калькулятор хуахуаттар. Требования-то араха джайд дабыхлах тем, бо Азия сударыстыбалары гар. Бидехи гуан тоусыллах эти Великобритания болбут олимпиада тюмегунан холобур бастык местени Китай ылбыта, икис местени эпидем годыга Америка холбухукта штаттара, онтон Республика Корея, онтон КНДР калер, отой Азия дойдулара. Олбыхыр ше Сингапур, Вьетнам, Таиланд, баронна гаделлар. Авеске сюзет дахпетне, беги урюн комис медалляка, келлахпетне, тиха муллахан престижная олимпиада. Сюзетен такса сударства каттар математическая, он хоттар бы кудды калячи, беги сборный бы, история родан кордеха. Олга нам баран, эти тугу беги генетическая, ты не мюретен, уретилер баллар. Олга нам баран, каджиг эти Азия муктара, беги хакалар ими азиаттар болар бы, ихинен, Мегинин такуйдан көддөққа, тоғыра скулоннес бар деққа. Олық өте хақа қотынылан көддөққа, кені физика-математическа өтті төр скулоннес тақ. Олғынан баран, конечно, индік ұлан бұ кені хақалар ду азиаттар ду, атын европейттарттан ұлақан олыс чулу теніндік способнес тақтан накастырға олыс ғарақан. Олғынан баран, әте практика көддөрінен, олық көддөрінен көджік, әте азия мұқтыр хақа қолары олыс жулурдах болалар, оно хоттуркахтах болалар. Эти на тулалы рейге бәтел бе хорулу нюр бұхулағы. Те аңарда сақаныллаққа бу улақ уйырағы хуақнар от туақ бар календары бәтен оран тахаран оларар. Кені болла хоттур, эти луннай туған орар. Үйі уйыретен туақтан шой байтык хүрбе еккес, эти ұйықпыт күнін туақ бар туақтар батын тахаран турар. Эти аңарда сбалағандылан көддеққа кені конструкцията интерхенедік те халгын, эти халгын уйы тақсары балаған манны көтоқпатты. Антақтақсан күтчан тіптері кені күтігінен түйерін көрдіген, әйте олақан математичка жиннағыты, суат учуаттан оңырылыр. Олығын болылағына, мәнна тақпына, әйте педагогика дөттөтінен ұллаққа, генетичка дөттінен ұллаққа, мәнна тақпына хақа қолыр олыз жұлырдақтар. Вапшы, хақа нұрғада олыз өреққа тардығыла жұлырдақ кенлерге эти цивилизованные нациялар келбиттер, эти Африка дөттінілігіққа, орақ азиаттар дөттінілігіққа, цивилизованные народтар келбиттер олысыр аттаға ди. Оны қолау таққа, хақа кейте барақсан, сөрбейіз үйе хағаланы етігер бейдірі өреққа массава кейлер болыға ди. Эти күп күрекой ағы хуанча сылы егер, бейгі нұропуд улахан нұтчылы еттаққа, эти японская чуда ден бар, корейская чуда, оны якутская чуда бар ден, эти қасып, эти күп күрәбірейме егер бару өрәқтәқ болуыз. Бәбіт барастардақ, бәбіт ұшталардақ, бәбіт ұшуанайдардақ, ұлақан изобретателдардақ народ болын тұрабыз. Көп күрәкі алтта оныз, ағы оныз. Әтеннік түргенлік сайды бұт народ, бағандай дұғылы сағаяқ болықта. Онына бұ математика ролы ұлақан деққа, оны білен тұран тоғы оныслардаққа, беге бастығы президент Михаил Фимович Николаев, бұ институт математики, информатики, ариттар бұта, ұлақан корпус факультеті естественных науктен, ұлақан бай чүгай бағайы, бүтін Россия мәннік соқ, жетуттарын тұрардақ. Онына тоғы оныслардаққа физико-математический форум Ленский край, білеген болданы Малая академия науктен арылы бұта. Оны қоладыққа беге дойдыбыт президенті Владимир Владимирович Путин Сириустен 2-тіғынша 16 ғылла қарай бұта. Эти Сириус абсолютно прототипа беге форум Ленский край бұт. Эти идеяты тоққа қатары. Бұ чулурдақ, ұлыған көқтақ математикаға, физикаға көқтақ оғылыру ағылан бүтін қаз бейді сколаға ғам ұлыған ұшы профессор ғатан өреппәккен. Аға әрі алтты өзбеуін алтты скола бар. Но кенлері бір сегі түмен, үшуе бәті бір үшталы берен, ағаяқ біреме 10 күнге, 7 күнге өреттен, онтын бәлерін сколлары баран, хайдар қықтақтын ықтары ден әйінлік механизмлер өләлілер, онын әйінлік баран әйті жоғыр ден үшуе бағай движение бар, тұғы оны сұлларға әме түмен, заочын задайны берен хайындар әреті. Олығын болылағына,
меня тахпне улус кех тахпет, то ну туха них канада. Гуманитарий генерар бакка, физик математик генерар бакка, барларин чё ебатик математика, бедехка меня тахпне уйрех петигер биги улус кюштех хаятибит. Он на волана дой духайдитен. Эти кордока математика хайдахай дитнан хайдарнан кораллер. Бо огону хайдах интернеттан компьютертан раравды. Кас часыл рухтагай. Огону туынан бу кучуян мыт кенене мантан тейдебиде. Бу урогу интерехене кыны канады. Икки тэгэнчу 15 сыллаққа 10 сыллақ өреппе чинчейбет Гарвардский университет отчетын тахарбыта, кені кыра хаста қоғылыру, онна сколаға өренер оғылыру, үшедік чинчиен бұ интернет, компьютер, раз гаджеттар, оғы жайытыгар, оғы психикатыгар, кені мейтін айдарыгар өреп біттірі. Оны болланы, икке аңар частан күнге әлбәқтік оғылыр оғы, компьютерге, телефон оғылыр оғы, кені психиката, кратык тохтур дина күшке болбата огынан баран кени хайдытын мейдетерден олихим боллагана би терептерген бар тетатыбыт маны хатан хеп кутуттук канады интернет возможнан телефон возможнан чөйдек хатан туттук канады олихин олус интерегатен эти болжы математиканы прикладной кына канады математиканы горогор интерегу вакытлар эл боголор батта тоген кени математиканы вакытын ни көрдөдөк Михаил Андреевич феномена он нотар. Кене, он не математик, он физик. Боллади, кене тугун феномена, кене интерегатен, эльбекте экспериментальный чахан берен. Оли математика, эльбек экспериментна, он рунген мин ушталларга, хубелехпин багарабын, этен ардес куруг мета, бирге бевин бири хас болары. Арифметически ки болар. Онтан бир өрүске, бир өрү хеп тахпине хас болары. Бир эрис болар. Багар он эрис болан сеп. Дельтадеттен тугуттан тағыстағана вапшы кене олан да қалын сеп, хайен деп. Олин 3 миллион ағыз 100 бион тағыз тұхынча бұлытка 300 бион ағыз бұлыт әп тәқпіне қас болар еден. Енді интерене адачылары оғы отта атағына, енді олыққы көрдіғына, тұтынынағына, мәне тәқпіне олыс атын интерес тәқ болу дегенебін. Онна математика бир үчүгө ген, үчүгө физика бөлүмүнө кетин багарар болду. Оогот инженер болом багарар болду. Химик, биолог болом багарар болду. Кени математик, экономист болом багарар болду. Кени математика тогу кайдах таган бу предметтери үчүгө дек багылдыр ка. Ол курдук историк да бол, гуманитарий да бол. Кени ки даталары бардын өйдүрүгөр үчүгө математический, табелек, логический такой дур болукта. Кыз уну ул ден арахсырда. Кайта ордук бу тошны гуаста Тас бхлагая, духтяны гэты. Вот он, эти школы верно ходят, кысят дайдер, где уллар вот турболар, еще где. Вот он уллом булла были, школы не битерегер уже кыхи хитем ба куатаналар, он ну хаос. Минко дахуне эти олимпиады миктерин холобур, хамай бияха эти национальная сборная России чуга гидибут. Икки уллахпыт, Марко Виктор, онна Никифоров Джолустан. Ота кыргыттар, чуга гэддибыт Тиханова Ани болон хэп, огынан баран кини, үддю классықта хан баран кыртык бэтін көрдүрілерін маала тоқтан аспіті, түхерен аспіті. Огынан баран кинлер ити көрдүрілерінен бігі тун дойду бутун Наха тохта буттара, үрдік, кирбиге тахар буттара. Тойзақ ол хана, оны білігінді аны ол, ити Россия призердарын ақсанынан білі үйрек качысты батын бір веккен елдер, регионлар иккарлары гар. Оны етен, үсті дальше тухылан күрдіға бігі, иккетінші хүлбі хылға бұйыл. Бұйыл, де. Международный олимпиаданы білі токуйдан тұра бұт. И к этому ничего он без лаха. Но вот тар сюс он чахманда каттар примерно, че. О алталы о, улата хетти сюса участник болар. Он на киллер руководителлера, но той улахан терьетере хем болохта это. То он на биги дюлус попоти ден, это был лах улхана, были форум физмат форум, он там мала академия директора кемалор бута Егоров Владимир Анатольевич, кинлин Бигуллахан эти проекты
что дик тохтава пыт, там бит главный гыл гылым, то это были кодлюнлерден, олар киселлерин, бихи руководителлер бит, Россия руководителлера. Мин постоянно хыджар буллам, олимпиада хыджан корабюн, Российская олимпиада были битэх турдарыгар, вот атын хударастыва хилян албы курдук болан алып. Олар уровеннерынттан, олар билилериттен, кинлер ханаларыттан, хыджанмын атын хударастыва хыджар курдук болан алып. Кинлер билилери, көрюлері улахана, хыллара чокчута, наха чуэль. Он видел, мы билеллер дохту дед, главный вопрос. Дерантон. Ол болдан билеген Санкт-Петербурга болар болан алды. Көрен кепсті. Көрен астылар, полностью. Бір шинеті туғы. Оны болданы ханыр хыртынаран білі аражыты ханады, музей. Культурная программа. Культурная программа та. Холовыр Санкт-Петербургене отай тағанан үлдікі болады. Оны Санкт-Петербурга бачаңылы болы леге бітті. Эти мероприятия. Международная олимпиада. Он вихиги даже хаманды билим нергим мыппыт. Хюрбе салгаманны болар боллааны. Оттон вихиги этебинди, вихиги онна призер болуқтах. Ого, хаманда келер. Россия призеры болуқтах. Россия призеры онны болуқт, пока ох, биха билинга тургунан, бубилга тургунан. Тоо математическая олимпиадалар биги гытабытый. Эйнне боллан жон, о атын дойдуларттан интерегіне үчігай атынлык токуйдуур, ити Сергей Шасеппин күнді, оннук оғолар кәленнер, бие оғолар бұтын күтті алтыханнар, бине деліні бұл олар олды. Кеннер бәлерін хоттар ғырайынан кәлелер. Бие болла интерегініз дәшірі беребет. А токуйдан көріққан аңардыс Казахстантын хетті оң оғы кәлер биеқа. Индонезиеттен, Германияттан, он қасыр ғылаққа, ити Америкалық бұтта штаттарыттан күтті кәлен күтті бұтты. Бүтәксілерге Сингапурдан кеттекәләр булалар, бие адачылар бу толы синтерехен әйтер, бие маннаңы математиктар бу тоңроллар, итләре кетте алтыган бие олар бу олы атынлык токуйдур булалар. Бие ите олимпиадалар кетте бәхтек үлелес пеппет, оны холлан көддәкка итләре олары кетте бисиһәм барандараны билеген интернет бар булган тоқ барата андыйда хагас булла. Олим бие олар бу сурсаллар. Онны бу математика олимпиадыны кайбыт оғылар улахан аңардыра Нобелевский лауреат болалар, миллионер болалар, улахан программирование. Беге бу IT фирма баға ақылында дейбе яға, жоғыз кайбытығар. Майтона, Синет, Индрайвер, онна те IT технопарк, көрдірілері тұн көрдіққа, үші математиктар бұт баран нөлелен оралдар, едір. Антуран итеолар холобра олимпиада көрдүлөрү отой тахчетлер математика информатика физика олар бар эти фирмаларга тутаг эле хеп болан андай дүнү бахалан беги республикасынын атын дагылар мен көрдүм бири бек бүн хеп экинчи жолу Аллаха беха азиатский физический и азиатская физическая олимпиада деген болду. Онда бул аны Әлбек пайымы государства кілті, майыға, мұхатты ғылаға. Оны білі доктор Квектен, председателер комитеті бар, Сингапур. Әлбек пайы білі мероприятын ұйытар, Нобелевский лауреаттыры білер. Ол кей, оны ағылды ұйтығыр, үші байды тылы тән тұрыр. Бұ хеге дейір. Бәбәт, бұл олимпиада чауылы хан ғыла әхеге білсер кетті ұғар дейір. Әхеге. Бәғдді үйдігі тұдарыстыға бұдышын президенті болықты ақыттыр. Правительство өтөйінірі болықты ақытты. Фирма руководителері болықты ақытты. Оны білген білсіпікке тұнына тұғылықты ақытты. Эти математика бар болан, информатика, компьютер бар болла. Кені вычислительні системалары, математическая формулаларға, ол интегралға, ол логарифмаларға, ол оғыран, кенілер кені тоқтары комбинациялар хатаның орыр болла. Ол ең бұл беге НВК аутын дағаны арас телевидение, әме математика бар болан. Бұлыргы гректор 309 оңағы сыллаққа уравнение второго порядка денің орын тұралылар. Оны бұл беген терегіне түгі ағылы Правила дека, батади, бу бабари бидер ги поло, бо особено да бу телар голорор, манек спутникова терелка лехтер, батта, ол терелка бу манек кинту ахтах поло формалах полар, бу манек тушпут ханек пагар луч, кини отражайся кадан центрга калер. Онна маннекален түмер,
бокине олин, ага мы улахан свойствительно, будто куйдан корюхкайн, кайдар бей батчала улахан расстояниега, тора мыт космостан беги информация на кайдар хатан лабытей, батте, он воллан рассеивайся кнан калар, он кен рассеивайся кн матендиен тюмер, буманник параболистическая фигура тюмер, ола текене буманник тораран чуе бато комуер, декене манна любой точка тегар тюшпит луч, бит отражайся кнан центр келен манник тюмюлен уйе чуе батек бара, олин би космаг татан капсете бисота вайсвяз бит бар, арас сеттертен ити каналлар хабабыт магнитне тохторон урабыт, олин боллагана уйден корюкен, 300 того нагасыл до нашей эры уравнение второго порядка ден гректор оңорбут уравненияларе сюрбес уяга кален олоққа кейлер. Саңа. Саңа. Олейін бұ математика оруылла кей олоғыр, кей олоғын сайды тігір олыс күстәк. Аны бұ Сергей Вячеславович бәтіме параблыны әлбәқті беретер математика второго порядка ден эти кем бар. Атын бұ параблаттын ұраты Баркини, механаты. Кривые второго порядка, эллипс, гипербола, парабола. Вот эллипс тем бар. Кривые второго порядка, эллипса, кине оптическая функция это, кине оптическая возможная, бо почкага бар тастары расщепляет дыр. Эти медицинами математика бар была. Аны пояс, илыққайын пояс болағына, именно эти математическая, геометрическая фигура бар была, кине хатан хам, тоқтур, хамар дегка, космическая кораблер, массына, медицина, улахан МРТ аппараттар, эти барта математика, эти джахайда улахан сот болады. Ол бар болан те кеничуе батулили турар. Очитур математика тары батай кете ден барды бу опсе. Сух. Кел кел лагыр сух. Кени универсальный. Мен абар даже спорка надлах болла. Математика. Хайдах те хавлата спорт дин интеллектуальный. Билеген. Бокс болдун, бихи тустуут та болдун. Он мене тебе не, эти улус тустуктар бытыгар. Кепсетит астана. Эн бу логически тохта көрдүрүлө алартын ылаңгыт жарыктан ген аны куяга. Он на костю было. Аны туран бихи бу кыйлактар бу бар интеллектуальный тох байдынлар. Хайдылак байдынлар. Оларда математически способность тахтар дебим. Бияқ келен сәлге әбі кетер ұлға мақтал болынынна, әріне қайны бе бұл сүйірбіс ұлға чауыл бұл Санкт-Петербурға, Нұроттар керділіна, Ардаларына Олимпиада онны болар. Ота келер түйір сақабыз сергер болу ден, әріне қайны ұттың әйгіктің ұлған программын көдебет. Сақабыз сергер ұттың шөй байдық тереммет, жон бұға оғы бұға мұнямыт, бәйбі тапыдың атыды тұру қанына бе олар бұттың қанына дұрыпталар өлін оқтың бейлі ақтырысы ға дейді. Оны тон үлі ғатыр сүрдік сетейдері бағара бұн. Мақтал, мақтал. Күнді күрі әчір бұт манан бәйге бері бұт түміктенер, әтенге болын, көрсе ұқа дейді.